La selva creció y creció. Escrito por Susan K. Mitchell y ilustrado por Connie McLennan. Sobre el suelo cayó una semilla, la semilla más esponjada que tú jamás viste. La semilla en el suelo y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y de la semilla creció un árbol, el árbol más alto que tú jamás viste. El árbol en la semilla y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y en el árbol descansaba un felino, el felino más manchado que tú jamás viste. El felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca al felino había una liana, la liana más enredada que tú jamás viste. La liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto a la liana había una culebra, la culebra más verde que tú jamás viste. La culebra junto a la liana y la liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto a la culebra trepó una hormiga, la hormiga más ocupada que tú jamás viste. La hormiga junto a la culebra y a la culebra junto a la liana, y la liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca de la hormiga había un perezoso, el perezoso más lento que tú jamás viste. El perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto al perezoso había una planta, la planta más bonita que tú jamás viste. La planta junto al perezoso, el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y en la planta había una rana, la rana más brillante que tú jamás viste. La rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana cerca del felino, y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto a la rana se sentó un pájaro, el pájaro más simpático que tú jamás viste. El pájaro junto a la rana, y la rana en la planta, y la planta junto al perezoso, y el perezoso cerca a la hormiga, y la hormiga junto a la culebra, y la culebra junto a la liana, y la liana cerca del felino,
y el felino en el árbol, y el árbol de la semilla, y la semilla en el suelo, y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y cerca al pájaro se colgó un murciélago, el murciélago más somnoliento que tú jamás viste. El murciélago junto al pájaro y el pájaro junto a la rana y la rana en la planta y la planta junto al perezoso y el perezoso cerca a la hormiga y la hormiga junto a la culebra y a la culebra junto a la liana y la liana cerca del felino y el felino en el árbol y el árbol de la semilla y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y junto al murciélago había un capullo, el capullo más alto que tú jamás viste. El capullo junto al murciélago y el murciélago junto al pájaro y el pájaro junto a la rana y la rana en la planta y la planta junto al perezoso y el perezoso cerca a la hormiga junto a la culebra y la culebra junto a la liana y la liana cerca del felino y el felino en el árbol y el árbol de la semilla y la semilla en el suelo. Y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y del capullo salió una semilla, la semilla más esponjada que tú jamás viste. La semilla del capullo y el capullo junto al murciélago y el murciélago junto al pájaro y el pájaro junto a la rana y la rana en la planta junto al perezoso y el perezoso cerca a la hormiga y la hormiga junto a la culebra y la culebra junto a la liana y la liana cerca del felino y el felino en el árbol y el árbol de la semilla y la semilla en el suelo y la selva creció, creció y creció. La selva creció alrededor. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. ¡Adiós!